Tori amat. Awana mohe. Ofinga tanga ue. Tanga tanga Ako ay mangkuholo, pero
Monia. Koe tō tāke herangi mai māma mui me shuku mami. O kua tau e mea kotoa pē. O ku wheriri wa ki e mea kotoa pē nā ke ngauhi e māma ku maunga. A koe a whiona ku tatau e nea whii aho ni o taingat. Mau whawhetai, mau whamao atu he pongkongi. Nea o ku mau. Whakamā opo ki mātoro he whae koe. Ko hi kore mo ui maani oni ai awhiona. A koe mau whakawhetai, mau kaunga kau rea whata mo e pēpea. Ko ke awe a taha kai toku ai taha. Koe au mau whiawhia i he pongoni. Ko kai teke hanga awe kotoa ki mātoro. Whakawhetai ki mātoro e ki mau whamoni e o whahoa. O toa maasi. Mau hanga ke he awhiona. Mau whamoni e wholofura. O tangata mo e whewhine ko wharau i he mamani koe. Tamai o ko whuano no e nangu. Tau ko whono e nangu i he mama. Mau whamoni e hao wharonga ko mau wharonga ai. Ai te toko i kai māo. Nā hea mo e po. Ko mau tawhe te o hane ko e mai tawhe. O mau ngana te hame hapisia. Kai whaweta. Ko e hao whanonga ko tofa. Ko pau ke whau ko to ai. A hata mata ko to te i he māma ko mau. Mau whaweta i atu e o tua. Koe ui maan oni ai awhiona. Kone hanga ue ia, kani hanga whawhangu ki mātoro. Ke mau ino, koe haa whanonga e kua pau ke whanonga e tangata mo. Ma e nia ko rea mai kia e whae whita koe. Si taunga whanonga pere kimi. O e nia e haa. O e nia e haa ngai tofa isi i suka isi. Pea ne wholo mai. Ai ai ata ai alo ke ta mai. O e ni pe e haa. Kau ke mo whauko toa pe ai. O e haa e a whanonga ke e tangata ko toa pe e mamani koe ni. O e whanonga ko toa pe ki whai toka. O e potu e aku whai o mau whakama o mau whare ke e ia. Ina e ngau ni mātoro me e kere mo e. Pea koe ao, te mau ngata e mau moi he mamani koe ni. O mau toi whoki peke he. Kai whoki a koe lau mani e ki a whona e koe koloa i a awa. Toa mau whakawheta. O i kai koe whakamā opo ki mau toro e a koe ni. Pe he ko mau raunga pe ke mau hanu. Ke mau hanu pa mau koloa. Mau raunga pa mau mea. Koe koloa e a whiona. Nā ke whoki. Kia whai te iha te e a whiona. I hono toi awe e ko o koloa. Toko peke mau whawheta i peke. Mau whawheta i peke o hau. I he pure mo e putu oni ai a. Kai awa e tangata mo hae. Ke ne tuhu ke he umaka. Le koi pure tāwha taha pe ai a. Mau whawheta ai atu he pongkongi. I ho awhio. Ai whae koe. Nā ke whakakoloha. Ai whanau i hono manawa. Na hono ki whami. Nā ne whai manawa kawakawa hono whatongia whawhae. Nā ne awa o he tatakoto pe o whanumana. Ha mea ke tauhia pe hono whami. Whawhetaki e o tua. Ai mau ai koloa fungani. Ai whae koe. Nai kai tene tuane hono whatongia whawhae. Ke tuanoa. Kana ane whai pe he au moi ku. Oha mera a au tā matu e au mani. Kana ane whai pe hono whatongia whawhae. Aori, kōnea mai a whae koe.
ko ngata. Ko osi e ku whai whatongia. Na e whai te he kai e ku kei mo ui. Ko e ni ko ngata e ku whai whatongia. O ku whatongia whakawhae. Te tāma e whae koe ni. I a koe ni. I he whahuka ngā e umotua. Pehe ke he fua e manawa. I whanau paia. Ka mai kupu katoa e whangiri. Ka tāma e aloha he a hotu. Ko ka kato hoku whatongia. Ko lava e ku whakapoe koe na e whai. Lola tama e ku kei mau whai. Ko e hau. Ko ngata e mea mata. E tamai maasi. Mau hanga tu ki heo hapio. Oe nā e whae whita. Ko ke ui he ui māne o ni ai atuana. E o te mau awe ai sino ki hono no whaanga koe whare kere. E o tua ke mau ake hono la maari e. Koe koloia e atuana na ake whak. E hata ngata pia mo uia e tangata. E whakatupu a ho apio. E whoki atu e lau maari e mo mana o uina ke whaki. I heo apio. Au whawhetai nahi e o tua, o e koe, māo kukei ke epa bea whae koni, i hono o tōtanga, māo ai o whae o tua. E tamai māsi māo o whae tāpua ke whau, māo o whae tāpua ke uru o tua, māo o whae tāpua ke ki whanau whaea. Wataua e ke asiona, ke whakapurupuru a ke nonga mosi e mahi e. Au ki whanau pai a koe. Owana nau pukutu ke ho haa. Toko ke nau whalala kato ke heo asiona. E koe whalala ia e tau tangata o au ke he pāma ngano taini. Pea koe kai haa tai ai sa tau aki. E tau himu e au whae asiona. E tamai e ngai kupu kotoa e whamili. O mau whakataha e kongkongini. O ruhi koe te waki ke mau whakahe ke heka whae koe. E tamai a o whasai tā koe kina. A si kai ngā o whakatoa te mo mahe. O whanei kotoa. O si peki a i he kongkongini. Tamai a o whakamana ki ho akio. Ruhi koe a o kotofa. Ke whaia e mau whakahe ke heka whae koe. Hanga whakam lauawa mea na kua. Ka whainga maari e mai a whunga. Tōku ke mau ame toko tahani o tōku ke hono whare kere kere. E o toa maasi mau hanga ke hoa wheo. O hoi ko sewaneti o ku teo mo tōna ke wholowholo mo ui ai ato. O ui ke hapa ko haa kunaki ke tua. Whairia ho sewaneti. A ke lau maari o ni ai ato. Toko ni tūta whāki whai hono pōpō. O whakoena e a homo e toi mai whatongia ko tōpe. Mauruma te katu te ki hono. Nau ka whai a mena. Kupe ea te whatu ai nau mo tano ki hono. Tua whamore e atu. Ai mea mai ai tāu hūke e loto ai vai vai. Whamore e atu na ke whakakaka mei loto lani. Ka isi wo au tō. Como que me lo quiero ni escapar.
whanau kaina. Mō ki mau tolu mo tō te ko mau whakatahani. O wana hei kai whai beho tai ngata. Amen. Oh, Mrs.
Kwa marola ya tumu mea mai ka kukore pe ki tau kule hiwa pe a ube ki hafi tātāra o refu whenga mari e whiwhakau whai whailotu au se sia si me tau muka ki he oua e maranga ta mo te te rola ke a no te rio ana o ia be maro me
Opus
O tōtone mahua ia mea wāparaka ia wāpeina mahua ia wāpaika e mohu ia mai e mui tāna e mahani e mui tāna e mahi peina Ulua mamai Te uhi vehiva ira e whanga Nā ta veia mai e
Polo pola ai o tua kia mose se koe, tamba o koko, takana oe o tua ene, o koia koe, taki mua ki he kakai, ai a kana na popo pula. Pola ai o tua kia mose se koe, tamba o koko, takana oe o tua ene, o koia koe, taki mua ki he kakai, ai a kana na popo pula. E mose se, Tawe malang tohi morola, ilang tohi ke kasi, bla bla bla.
mau tu topu whakataha pe i a tere si. Koe kumana tu meri e mau whe pūri ngā ki koe he osi koe e mau ako mea. Koe utoki me tau lake e ni mona. Koe ni si pe kia. Pia kukai te urama ko tarangi ki he ako kua whaifukau. Pau ku whakaranga manatu ke te au. E ku hio mai. Ki hono tu fofo ngā. Tau e mau tupu haki. Mai mau whio. Mau toki mai ku pētau tā au te ngahi polisi mai au. Kau toki hio e ni. Kalola. Ia au. Ka pāmo, o ma wheroa maki o ne pekia. Ia, pai te rawa tau, e ku sio mai i ono whawhana, e ku manatu ke mau tuku hake. Whana o ku hoku ingoa ko wiri lafo mi hati. Kawen he ki whae anga e rei, me kai ke pau, he a ko, kau he ki e pine na ni hanga maru, ni hanga e rei, e maurau toki. O mau tolu pe ea na e pau holo he lau tohi, ki taimi ko. Whakau hinga e ku tōu manatu me ni e, ko hi ko e tau e ni e whāu furu, ai whepuri ngaki mo e tōta hana. Ke ko kū mai pio sio mai kono fofo ngā, i tā ake e kumana tu. Ke mau vere takai holo he ati lako. Moi whae ko. Ha o mawa o ke klasi waka osi koe he lau tohi. Ke mau mātuku me ai. Taktaha au ke korisi. Na e lawa ki ai. O whaia e whe kūri ngā. Haine rola. O whalahi atu ka koe. O ta toki se roa waki. O hoi to hea. E ne ui maa. O whātu ke ki whanau. Hatu he whaunga māmu mutwa, he heke a wak, a whamiri. Tau whakawang ke he lau mani e o tua. Ia o pekia ai whae koe. Tau toi mei mei ua, o tari mai. Te whae koe. Tui ngai whaimana waka kawa hono whatoni e whawhae, ke whami ta kone i kona, a hana whatoni. Ta tau mai alola hea hoi, ka te tau tolko tō pēsi kau wholonga pīpina. Ia ni hanga whamahino, vai hala wholonga e te tau alko tō pēsi. Ai haa, o munga te hene kolola he haa, whanga hao te tau toki mui mui atu. Kō pau te tau aru te hea. Oia e kuki manatu me ria, pa ke te urama, ke whama mau, ka kuro tōu, ka kai mai, ke whonga e whae e mau tupu hake. Mau kei, o rapura laka, mau tupu hake hake. Oia e kuki whakalanga manatu ke te au, te a koutaranga, ke tupu whae manatu. Ola, ka pāmo kukai ke tātou se mātāt, ako hau na kai ko koko ngā. Ia kuranga e kumanatu, e ta tuku hake, e rauto i hake. O wharahi atu ka te koe. O whātu ka te moto ki whānau. O whātu.
Patawangi ke whapulpulu mo tō he nonga e oana mo ho haki tō. Oi ai ki manatu meri e ko whai, ko whia ke tū ke rea. Ke pāngo koe ke mātā ku whai. Ko lewe mātā. Ata ve tau whailoa ki, whai pepe tau hiwe hiwa. Mange pukona lawa kere nai koe hawha e tātaha. Whailewa whailoto e siasi, whailoto whaos e siasi. Ko whenga maari ki ono marangai e mea whakaiki. Ata apuka pe whailoa ki, mo tau hiwa pe mo tolu pe whailoa ki. Ata pe maropi. Jesus.
Voivat
Gloria
O ai e nā o kuha u moi ko whukura kura a sisu o kurano o kune mua e tauha o ai e nā o kuha u moi ko whukura kura a sisu o kurano o kune mua e tauha launa e pitu
Pea kua fuoloa, a e mako o ene, tangi aku ke o wha, a homa o eni, e ike ke toho ki a wala, e ike ke toho ki a wala. Leu tangi he mama e kola e kai te tani e maho koko e ange kua whaia
Ta ko hoku aho e mamahi te noko i he no whaanga si hoa. Paka whiwhia e aho. Moane tala noa e pete riako si o pe. Nā ane teu pe hono no whaanga i he whakapauri. Ahoni, mama loa, tohoke na tapa, o loko langi kai au ki o lunga. He tene o lunga kēni ngāwe. Mau whakamaloa te si ho. Malo mo o omine le mau whanua ka mau au ke aho. Na mau sio ke haa whanua ke te mau whewhe. Tohoi he tangata kai whakahoko e mawhi o atu nai. Mau tala rau ai he whakapongi a hapu he. Mau whakamalo atu ki a te goi. Mau whakamalo atu ki a te goi ho tāta anaki e ki mau tolo. Koe wai hala whaingata ana mau whanua ai. O mau pata, pe mau tala fia. Whai me aola e aki. Koe tauna mai ko ta tau mai. O lea mai anola. O mete a. He kone tui e ai tauma whakalangi. Kone mete atu ai tauma awawa. Kane sio he api o kune whanua ai. Mau tui whakabau, o ene ngā wei koe mama, pia mo eno whakamaui, o kuofi kia teia. He hanga mai e kau whata, ke awe e ke toko hono e fuki e kere. Ai aere hake tono lau pari e. He koi ape, ai kamata anga mingata. Tutu ai mau hanga atu kia te koe. Mau ilo whakabau, koe nofo ai whamiri koe aho whakaosie. Nofo e ka wā whanu ngā koe aho whakaosie. Whanau, whakatoko wā moe whamiri. Nāne hanga whai e ne ngā we, tuki whakaut māko e ne ngā we, I hono la kara kotope. I he siasi whamiri moe pure awa. Pea ko ne hui mai a hon. Mama e lola. Siasi o ko wha. Au na whanau, o ko wha kia te kua. Ka koe ama mai hanea na tala mai, tohi e apu mawane e ngai mea ni kotoa. Koe ala nonu ia, koe whiwhia tana. Aene na teu e lola. Ke tau tohi e ni ngahi ngā hawe kotoa me, teu tau mo whiunga he hawhana. Tohi he whanau, tohi he whahu, tohi he urumotoa, tohi he kai kotoa me, tau wako me henu, koe hawhanoa. Tala mai koe hala aku papa ki tau whanonga. Ia vete ai a efu, kai tau pāre taki o toangi. Nofo e alofi o tamai. Mau whakamalo atu ki a ti koi. Ai omi taimi mo mantolu, ke mau whiohi whakaosi ai mo whiwhini. Opu I hene unumato, opu I hene mo wha. Opu I hene, mo pure mai whanonga mai ki a si. Ke whakamawai mo whito ona. Polo tau. O whai si o. Mau whakamaro atu o mau whafta. Whawhetai he ofa pe maro o taui. O mau mata ia he lelei o e awhiona. O anga mai he aha ko eni mea rola. Nofo a. Arua. O rama o ngau. Nofo a ka inga. Nofo a sias. Amaheni. O lava e ngawe. O lawai e taunelei, I kuna whakapuepue. Ma whamalo atu ki atu. Whamalo atu ku mawako he hau. Whamalo atu e sesi. Whamalo atu e tauawhanua. Whamalo atu e tātatape. Aina ku mawaunuku I he pangai koe ni. Ke whakaheki heka e whaua e afu. Aroa ke he awhio anga. O whai ki ai e taktari. Aho e whai ai e tākau. Malo au bit. Fola wa. O mau tuku e. Whanama ke he leo e siasi. Maho kakai. Ai hime hiwa ake e rai hiwa. Tau mai koe peitu ke au ke ai. Koe hiwa beme whakita. Malo au bito. O kakai e. Ko tu ke whai whakaheke ka. Flower. One tau mai, siasi mau nofua, te hui a maha fupe a tuku e tau. Fulaua rola.
No foi alo fi tapu. Oi hau. Mai ai ho whakawhiao. Peke alunga ki o ngā we. E aho. Nā ke nime whai ho whatongi a. Heu ke ilo kai pato whai kei alu. E kaito ia whio. Mau whakamaloa. Kia te koe. O omi kai whaina ia mātou. E si hoa. A whio e o a whio. Ta atu ke toka a whio. Ai whutanga tō i o. Ma pore me ho lau maari e. Mo nonga mo whia maari e a whiona. Whakatata tō mawa ki ai whahu. Pa mau motua. Si whanau mo e whakamokuna. E nofo i ai e lau maari e o whai a whiona. Wholoawa. Nofo a. Ha mea pai me au sia he lopu mo e tautapa. Whakatata lopu a e mafu mafu. Ma pore kātoa mai tāpa pīna. Vai spego alo. Tātou mau whakamui. Where the man
ni maono, no fopea ke manatu he koe no fotutu. Koe mo uini e alu he kuosi tuku pau. Tolu ni maono i himi koe mita loloa. Mo mea hake ke kamata e tau lotu ki ho tau eiki. No fopea ke manatu he koe no fotutu. Mo uini e alu he kuosi tuku pau. No fopea for
ki o mea i fo lalo. A tau whanongo ki he wholofola ai e ki. Ka aku whakahae o tua e ne ofa, i ati ki tau tolu i he mea ani. Lolo tonga koe kawanga hala ki tau tolu, pe kia ka laisi ma tau tolu. E oku ilo e kakai mo ui te nau mate, ka kui kaisi ilo ha mea e mate. Pe kui kai te nau kei mau hato tongi, he kua ngalo ha nau whakamanatu. He kua ilo pau te ke omi au ki he mate, pe ki he whare kua tau tuoni, ki he kakai mo ui ko toa pe. Kai te na mawhawat, hono ni maa ki he whaitoka, neongo, o kunau tangi, i he ne whakauha. He oku i kai ilo fōki he tangata hono aho, oku hange koe mau whakawhiki whao i kai he kupenga. Pea hange koe mau ai manpuna i he tauhere, oku pehe ai tauhere i ai whanau ai tangata i he aho e kovi. O ka hoko whakawhiki whaia i ati ki nau tolu. Ko alu hoku ngahi tau, pea ko ave i a te au hange, koe whare whiki taki o e tau i sipi. Nā tūsi e ku mo ui o hange koe tangata laranga tupenu, tene tūsi ke motu au i he whakau au sino, me hei aho o au ki he pō o ku ke whakaosi au. He koe kau mūri a ki mau tolu i ho ao, mo e kau au no fo hange koe mau ngahi tamai ko toa pē. O ku tatau mo e ata mau ngahi aho i he mamani, pe au i kai hano fo maku. Ko ia ko toa pē ku ilo ni mā ke whai, whai aki ho mālohi ko toa pē, he ku i kai hanga au e piha whirio, piha ilo piha poto, i he whai toka ai aku ke alu ki ai. He ku au tatari pē ki hoku liringi, pe aku ofia e aho hoku tukuange, ka ke alu pē ko i he hala kai oa ke hoko e ngatanga, he te ke mālolo, pia ke tū i ho lakanga i he ngataanga o e ngahi aho. Nā i kai te tau o miha mea e taha ki he mamani, pia ko pau e i kai te tau fua o ave, ha mea e taha. Nā e fuaki e sihova, pia kua to o ave sihova, whakawheta i pē i he huafa o sihova. Nā ku pehe, te wakai ki hoku mahi hala, te ria nā kure hala i hoku ero, te wai e no o ki hoku mutu i kei hoku ao e koi. Nā ku noa i whakaronga pe, nā ku tau ki au i hea i o, me here rei, pena e tupo e kumamahi. Nā wela kuroto i a te au, o tonga e kupiri, nā wela i a whi, te au tokiri a ki hoku ero. E Sihova, ka iro ke te au hoku ngatanga, mo e fuafua hoku ngai aho, e koe haia, o hei keu iro ki ono rahi e kuwaiwai. Wakai, ko ke ngai hoku ngai wao ke tatau me au pinima pētaha, pe koe kumo ui, o kuhange koe mea noa pe i o ao. Koe mooni, koe tangata katoa pe i ene tuku mau, koe matu aki wai ngai a. Koe mooni o kua tangata katoa pe i ataroi. Koe mooni o kuna unga maitai aunga, o kuna utana ki e koroa, pe au i kai tena ilo, o kai tene mau ia. Te koe ni e Sihova, koe haku ke takari ai, pia te koe amanaki lei, koe mau ia me ngai taramata katoa pe, o wana ke ngahi au, koe manuki anga e pare. Nā kunoa, te kai te mawhahu kumutu koui, ko koe nā ke whaia. Toa toa tā ia te au, ko auha i e tāho ni mā. O ko ke tau te a tangata a ke a taktara i e ne ia. O ko ke pure ke more a tōno re rei, o hange koe ane. Koe mooni, koe wa inga e tangata katoa pe. Whanongo mai ke kurotu e Sihova, mo ke whakao ke ngahi tangi. O ana ke whakarongo pe i o ku ngai roi mata. Te koe muri au i ao me au nofo. O hange ko ku ngai tamai ko toa pe. Tōku si pe au koe ui ke umau e ku marohi. Te ki te aruheni pe te ui kai hewa. Gloria ke tamai moe aro, moe lamare mao nioni.
O hange ko ia na whai mua o ku whaini. E mea i pe o tangata e meni. E Jehova. O koe o malo ku anga e tau tangata katoa pe. I te kia i katoa koe mo unga. Pati kia i te kia ngau ia kunua mo mamani. I o taro me mua o tangata. O koe te koe o tua. O koe liliwa tangata ke auha peke pe. Ta whoki a ki motola e whanau e tangata. Leo ku tatau e awa e tau e a whe. Koe ane api ono hiri ange ia. E mo e o e po. O koe awe ki motola ange. Koe poki o ku tatau e mo moho ko tupu ake. E piapi o ku tuosi po ia pia mai. E ku mau awa i o wau. E ku mau mamai e tu tamaki. O ku ke tupu e mau ki a i o mau ao. E mo mau ngai ana hala pupu i e mama o pupunga. O ku osi atu o mau ngai aho o katoa pe i o wau. O ku mau whaka osi o mau ngai tau hange koe taranoa kurau. Koe aho o mau ngai tau koe whitungo fulu. Pe ka pau e hoko ia ke maroi ke wano fulu. Ko hono maroi koe ngau e moe mamahi. E ku tuosi mawe ia pe ku mau punatu. O ai o kune ilo ai maro i o wau. O hange koe manamahi ia o kupe o wau. Ke peo ako na kia ki mau tolu. Ke mau rau ho mau ngai aho. O hi, ke mau whakatoka ngā mau loto ki e poto. Ta whoki e Jehova. E whewhe ono fuoroa. E ke lolo ko i ko kautamai o iki. O maa kona wawe aki mau toaru aki o ngā ofa. O i ke mau whiawhia mo neke neka i o mau aho kuri pe. Ke whakawhiawhia i aki mau toru. Whatatau ke ngai ao na ke whakamamai i aki mau toru. E ngoi tau ko mau mamata i e kowi. Peke tuku ke ha ki o kautamai o ki ao ngawe. Pea monau nau ki e nau whanau. Pea ke ia tiki motora e ia ki o wako mua tua. Pea ke whakatau ke mau e ngawe au mau ni ma ki a tiki nau toru. Io, pea ngawe au mau ni ma ke whakamau ia. Gloria ke tamai moe aro. Pea moe na mare mau doni. Ake koi au whai mua. Oku ke whai ni pe. Pe o tangata. Pe tangata e meni. Me ko pawe ke koe ia, ai oa ke ne tuku hono, i hono whiri ko tō pehe, i hono na roa. Oi whiri whakamui e oi au au, oi maki. Me ko tuku ia e ngā mea ko tō pehe, i hono na roa. Ka he ne pehe, o whakamohu na roa e ngā mea ko tō pehe. O pino fua, i o katata ia. Ai ana ne tuku, ai ngāhi mea katoa pe i ngāno ia te ia. Ia ka osi hono whakawaiwai o i ngāhi mea katoa pe ia te ia. E tōki ana no hoi whoha kia te ia. Nāni tōku ai mea katoa pe i ngāno ia te ia. Toi hui ke tāwhataha pe ai otua i he mea katoa pe. Kai i kai, ia koe haa, e whai e ki nā kōru ko papi kai so ke he maki. E i kai a pito kōru kōru kai maki. Koe hā, o papi kai so e ki nā kōru ke he maki. Pea koe hā, o tau tuka maki ai ki e te kukla a katoke. O kou whahā i homo whiawhia, ai au kou makuia. Kai sisiso, kōtau e ki. O kou maki i he aho kukoi. I ka pāu o kuhame ko e nea tangata, ko tau, ko e whamanu i e te so, ko e hāharo aunga ki a te au. O ka pāu o i kai ko e tuku, ai mate. Te tau kai mo inu, he te tau mate a bondoi. Koua nā tākai a bimotou he ngā i tāno a komi. O whakahāpi, ai ngāhi ana o kurere. Āhake ki he ngā oni, ia ona whai anga hala, he o te eki mau e ani i ai ino e otua. O kou rea ati ia, o homo whakamā.
Ka e te he nai e tato taha. E se hono whotu oi mate. E ai sino whē te nau kapuai. Koe vare koe, oia koke tutoi o kuikai whakaate ia. O ka pāu o kuikai te mate. Ia koe mea koia o koke tutoi kai te ke tutu. Ai sino koia e tuku. Ka koe whoi tēnā te, koe wite nai pē. Pē koe whoi tēnā te he. Ka o whaki e kia e heo kua polo sino. Ko ene whaki te riha te ia. Pea ki e tēnā takitaha polo sino o kuna. Oku i kai koe ka kano ta tau pē. Ai ka kano kotoa pē. He oku ia e ka kano koe taha o e tanakana. Koe ka kano e taha koe whamanu. Koe taha ke he koe mahi ka. Ia taha ke he ai whamanu kuna. Pea oku i ai whoki ai ngahi sino whakalangi. Mo i ngahi sino whakamama. Ka oku taha pē ai nāna o e whakalangi. Pea o e whakamama o taha ke he. He oku ai ai nāna o e taha o e laa. Mo i nāna o e taha o e mahina. Mo i nāna o e taha o e ngahi whetu. He oku whai ke ai nāna o e whetu o e taha. Mo e whetu o e taha. Pea oku pehe pe ai toi tu o e mate. O tūtu ia i he au auha. O whoto o i hake ia i he tae wha au auha. O tūtu ia i he whakanieria. O whoto ia i he ngau ngau. O tūtu ia i he vai vai. O whoto ia i he maro. O whoto ia koe sino whakakakano. O whoto ia koe sino whakalau maria. O biai ai sino whakakakano. Pea o iai koe sino whakalau maria. Pea koe tohi o pehe, koe uraki tangata ko atama. Nai ngahu ia, koe lau maria mo ui. Koe atama whakamui, koe lau maria whakamu ui. Kanai kai mō mua, aia o whakalau maria. Ka koia o whakakakano, o toki poko, aia o whakalau maria. Koe uraki tangata mei he kerekere. O kere ia. O hono au e tangata, koe eiki miherangi. Hange koe kere ia, o pehe pe whoki. Hange tau tolo o kere ia. E hange koia miherangi, o pehe pe whoki aki nau tolo o whakalangi. E hange o e tau, i ta tau e kere ia. E tau mau whoki e ta tau, oia o miherangi. O ko tala e ni kainga, e kai whamau, e kakano mo e totoa e tule anga e otua. E au i kai whamau, e au ha, ai ta e wha au ha. Wakai o ko whakaha ai mea fufu ke te kimotolu. E i kai te mō mohe kotoa pe, ka te tauri liu kotoa pe. I whakafokwha, i kemo e mata, e pā whakamui, ai mea lea koe uhi. E pāmai kai, pea e whoto hake, kai ai mate o tae wha au auha. Pea e liliu ai apina tonu, pea ko pau ke iai, e he au auhani, ai tae wha au auha. Pea ke ai e he mateni, ai tae mate. Koia, ka osi hono, ai e he au auhani, ai tae wha au auha. Oi ai e he mateni, ai tae mate. E toki whakamooni, ai lea botohi, o wholohifo ai mate e he malohi. E mate, o whaaho hu. E whaitoka, o whaaho malohi. O huhu e mate koe anga hawa. Ia koe malohi o anga hala koe whonu. Kai whakapitai ki he otoa, aia pune whaki ke tau malohi o tau eki ko sisu kalaisi. Oia, o hoku kai ngā whina. E mō tō mau tai ngāwe, o tupu e tina mawai pe i he ngāwe a eiki. He o mō wilo,
O ho mungawe I he ki o kuikai tae au mai. Matapu ki e awhiwhio e tae kua I rangi. Matapu koki ki a hau ei. Ngā tau whunua. Matapu atu ke taine whahu. Uru motu a. Whanau paia. E whaka whakatapuat. Sino eki. Mātuungai. E tau whakatahani. E whaiha tau whakaapa tuku ki a teia. E whanonga loloa nane whai e toa whaitangi ko te rea e mamahi. E kone I kuna e tau rei. Matapu ke tanatai whai whekau pure. O mai kau whai whekau patoa pēu tau heri. Ke tau whakaapa tuku ki e pekiana. Matapu ke kau whai whekau. Whekau e se awhito. Pekoki a kātere. Mā soro, liku. E tau kau whakataha e aha koe ni. Ke whai e tau whakaapa. Ki e pekia koe. Ko hingoa e pekiani. Ko tāwhunu tila. O hika. O nā lola aho. Na whare a tāwhunu tila. Aho. E hao whito maasi, tahi wani minima. Ko ngā mātua nai tupuai, alola aho, o tauwha, mo ilaise aho. Nā whanau te whakakolo ake o tuawha manawa, ai toko ono. Koe rai tāwe, koe o linta, Whikaua, ko whireti, whikatolo, ko lui, ko whikapā, ko tāwhoro tila, lola aho, ai o makatuunga e tau heni. Whikanima ko pita, ko whika ano ko seri. Nai tupua ke pēa lola, I loto hāpai. Nai ne lauto pureanga, CPS ate CE. E whakaikuna pe ne maua e whainga maari e ke ne hua ke kori si ko piura e tahi wano walu. Pe toe pe koe huu ke kori si tairulu e tahi wa fitu taha. E tahi wa fitu tolu na ne whulau mai e ki e se iani. Ko ne kumbea whanua ko au. Ke makatuunga e malawalawa na whatongia. Toko ni ai whamiri ka uma ai polo mo siasi. Nā ne mau hoa ke sone waru. Ui ai ne whanau e toko ua. Ko tau whawhiret aho. Mo Monika tuiwai tai ilaisa aho waru. Nā ne mau whakamoho puna e toko tolu. Ko ariwha, Pilimlose, mo aisea whainanu. E tō waka pēr rola e siasi aho pito. Ko siasi tupu angai a rola. Ia ko mātua. Pena nau mate aki e siasi aho pito. Ko kaito e pei ua hono eke I. E potu mawe na nau ia I. Awa mano ia mo mātua koe ni. Kaua e pe mai whanau. E nau taki mua. E uni mea nere I kotoa pe. Na nau māta ia he whanau anga.
ka whakai kutoa pe ke mo i tangata. E ma hoa arola ke Church Katolika. E ne mui e no hoa. E ko tala ku whaolo i e wholofola. Ko tangata ko uru e family. E ko uru e family ko kalaisi. Pau e no for kalaisi he mo i e family. Ko family whiwhia ia. Taima tau pena heki maa rola. E ne kumi hono kakawa. O ne ngā we e lelei kotoa pe. Na ne to'o mai me ses au pitu. O ne whai kotoa pe whumawaka ses Katolika Roma. Ko moi arola. E mate mo i ka venga forau. O kone hanga tuia. Ko mea katoa pe na ilo rola ki ne whai. Ne whai katoa pe o tonga i ne mau e mo ui. E nani ilo pe patu il anki ai ni tau whakaha mai. Ka te aha poto. Ka te aha whio. Ko ne tōto pe orunga ke ni ngā ue. Ka poe pā mai e mea rea whamui. E tua verewa mone ngā ue. O whakawhetau raki. E kone whorwhorai te tana ke mate o utau e mate o tahi. Ko whakamau e whai. Nai huma rola ke whumawaka siasi e tau utau si tua mea i. Rolo tonga o kei whewheka aupita COVID. Koi ko ene o whiwhine mono hoana e whumawaka e siasi. Ko tala wena e mau me whaiwhekau na ne tau i arola. Ne kai ko whiwhine na ere noa i. Ko whiwhine na tamutupe o whakarongolongo. Kana de tufi mea aunga mo mea tau. Ko i ko te sio me ke hapo. Na kai rea hono utu ka na rea ni tonga. Aga ne tatari ka kai. Leomo. O kai fuke sola hata haia ke rotu ka me o tua. Leomo ni sku fo o mai. Ke ki po chasko ni o makua e tila. Tala maria o ngai ahoni. Rea maa rola e ahoni. Kainga. O te tau te he usiasi. E koe lei polo i e tau mōi. E koe ia poti asi ia. Te rea ma whakapapau i me whakailonga. Hana no whaanga i he vai. Ko tau tala. Koe e tene tari e ki. E ne maa kono no whaanga i mōi tangata. Lora. O whate whai whekau ke te koe. Ne wau ni he mohe ngai mama. E mōre ka whakawhaini. Onga ke siasi. O mea rola. Ke whakotu e aho koe ni. Ka tawama whakamanatu e ne ngāwe ku whai. Ka tātāro tuku i a rola ke siasi. Ke kainga roto siasi tonga whainga makore whila. Kainga roto siasi awhitu. Moi kainga roto e atkaka. Ko i kuna e taru rei. Ko i kuna e whakope. Flawa rola. O ki kai hako tama. Wanga tua whakama opo ngai ngāwe ko toa pe. Ko i koe aho ko tuku pau. Ko aho e tau tangata. Ke tau whitau. Tau ake mo tau o toa. Kata whakamore more. E vai e ki o ngō ke piti a koe ni. Ka urahe u tana noa ia. O pōko ke piti a koe ni. Moi ni tōtō o ma mo ui. Nai whai no mui a karaisi. Lewe maranga. Ua i tio. Koe ongo vesi o kou omi me hene wholofola ke tū ngai ha tau maranga. Whakamā vai mo lola aho he aho ni o ku hāia he. Tohi ai tangata malanga kono ongo fu māua e wahe. O ku iai hono fitu e vesi. Tangata malanga wahe tahaua vesi fitu o ku pehe hono whakarea. Ka e toki ririu a e fu ki he kere o hange ko ene iai.
Pea e whoki atu e lau maari e ke otua ai ana ne whaki ia. Tā hau ngahi ves i re soli nai lau atu ula korinto vai tāni mākono ni mga whuma tā hai vesi. O ku pehe hono wharea. Wakai o kou whakahaha mea fufu ki a te ki mautolu. E i kai te tau mohe kotoa pē. Ka te tau ririu kotoa pē. Ka tāki pēnā whakaloloa, ongo vēsi nai lau te uto e lau atu. Tangata malanga wahe taha ua whitu e vēsi. Ula korinto wahe tāni māni mo fuluma taha e vēsi ai au pehe. Ka e toki ririu a e fuki he kere kere o hange koe ne iai. Pea e whoki atu e lau maari e ki he otua ai ana ne whakia. Wakai o kou whakahaha mea fufu ki ati ki mou tolu. Pe kai e tau mohe kotoa pē. Ka te tau ririu kotoa pē. Koe ongo vēsia o kou omi ke tū ngai ha tau malanga. Whakamāwai mo si lola aho. Pea o kou kore ke uhuwhanga atu pēmu. E tala muaki, o tala apa. Koe ongo whakawhofana tau whanongo ki ai. Kai a tāpe mua ke uhuwhanga atu ai. O mi pe mō koe ki miniti no koe ni. Pea koe ngahi re soni koe nana e lau atu. Mo e tau ongo kou tui. Ko makonga e tau malanga. Koe ngahi re soni koe nana e lau atu. Koe toko toa peia me he wholofola ai o tua. Fuakawa motu a moe fuakawa fo'ou. Ea, ko whaapa au pito ko hui ko top tapuni. Whai ai e whakaheke heka. Ai ngahi waka iki wakalalahi. Ke tuku wholau atu. I he poto e whakangangalo. Pea ko whaapa whoki hen ke pātere. Kai umaa ai whai whekau me siasa a whitu. Whaapa pito ki a Soloriku. Ku kakato. Hanga e lola whakatahataha i ki tau tolu. Pea ku tau hanga whakatoa ngai heni hame. O hanga i koe o ngongo na tau whanongoa au e lau siasi. Koe api o ku whai kia e tau sika whi au hi. Kai ko haapi e a whitu. Pe ko haapi e sastonga. Ko tari e eki ko sisu kalaisi. Pea koe api e o. Koe ongore soni koni o kou o mai. Koe rea ni ai poto ko Solomone. O kuna vei pā mo e tangata koe ni ai otua a Paula. Mohanga whakatoanga e rea ai poto. Pehe poto. E whoki e fuia ki he kere he kulotonga i ai peia. Koe whakatonu lea koe ai motuani o tau alumate holo peki tau tolu. Pea tala mai rewa he poto kai riwe lau maari e ia ki he otua. Koe rea ai poto. Whafua kawa motu. Kua ngai hatu. Tari i maia e Paula mi ula Korinto. Wahe taha nima vesi, nima taha. A e funai alu ki he kere me lau maari e ko riu ki he otua tala mai he apostol koe ni. Te uwhakahatai maha mea fufu ke mou ilo. He i kai ke tau mohe kotoa pe kai ha tau viriu. Tala mai Paula he ke tau mohe. Oku hange harea ni nai whai mei tuangalu. Hange hani lea tau pehepe koe fu whai toka koe ni. Hange nai tu uai o rea mai. Koe rea ki he fu kau mohe. Hei kai ke tau mohe kotoa pe kai ha. Tau liri kotoa pe e pā. Whakamui a mea rea. Ke moe mata toe tu e mate. Hange o ku whakahala. E Paula ai rea ai poto. I kai. Kuo pau ke tau mate. Kehe peki nau. Lolo tonga e tau mate. Kalanga mai a Paula. Oua. Tua tamaki he koe ui koe ha.
te tau ririu ko toa pe. Ko e foi rea koni ko e ririu. O ku whakatou asi lou. He ongo vesi koni na e lau atu. Ko e ririu e taha ko e ririu o mate. Bea ko e ririu e taha ko e ririu me he mate he mo'ui. Pai hene tu pe he o ko o mea ki rea koni ke whai ai ha whakamaunga. O e tau malanga e ahau tau iai. Ko e foi rea koni ko e ririu. O ku lahi hono uhi ngā ona. Ka pau te tau hanga whakatotolo whaka au riri. Lahi riri ui. Nā ui hen he walungo fulu. Ti kai langa e nia. Ku riri ui a tu e fuwhare lotu ia hen. Ko e riri ui a ta. Ka pau te tau whoki ki he kamata anga. Ko e mea ko toa pe o ku whok ko toa pe ia. Tau whoki ki he kamata anga. Ai kau po uri. Ai universe o kau iai. Ririu ia. Ririu i peia me he kau po uri. O mama. Lolo tonga ne kau po uri. Ku wholofola mai ke mamu. O ku mau pehe koe mama whei. O ku ia e mama o ku rea ke ia soni whakaha. Koe ap o whai kia e tau ngāwe. O ku i kai toi ulu hala a tai aonga. Mo hanga whakatonga. Pa lau re vai he ulang waho sene si kwa lui foia. Koe kamatani a ririuen. Pere wahe whakamatala mo se se. Pea ne hanga o ngahi e o mama lalahi e ua. O avi o tau he atao e langi. Ke ne hanga o pure ai ngahi aho. Ai ngahi tau. Mui ngahi whaha i tau. Na e ai e ulua ki mama. Koe wholo. Pea toi ai mo e mama e ua whakamaterie. Na e ala hono ni ma whai whakamoui o ngahi o tau. Bea whakamoni mai e mo se i o koe kamata e koe ke tau ririu. Pea uwahe wha e mamani. Koe whai tau momok. Whai tau mawhana. Koe whai tau whai lau. Pea koe ni ku tau lue atu eni. Ke whai tau whakatō lau. Pere vai paula ia. Koe. Kohota taipe. Whakamapopo mai he tangata whatu sā me lolo tonga e tau lue. Ku tau ngangana hange koe loa kau. Koe whaita. Whatolau. Taipe oi mate. Pea tau nofo me ai kai pe toi ririu ha me ai ia. Toi rea mai pe poto. Kai kuha mea fōu e nai ia. Mea pena e nai ai mo. O hawa e tangata poto koe ni. Au whiu tau tolu he lau e tohi a siana koe ni. Manatu koe ki foi mea be e whāna e whakapuri ki a he o tuha. Ilo e iai mea ko toa pe. Ono toe ngā ona koe ke misteria ke tangata koe ni. Ha ue tangata koe ni ki mu aini pa ne ha o whai e ne rea koe ni. Ha ue tangata ya koe ni o sio. Ha ue tu o sio. Alu hake la a. Pea alu. Ha ue sio ke he tafe ai vai tafe. Alu peia kau kai fonu e tahi. Pea toki hau rewa tangata koe ni o tau to sio. O ne whakatoka ngai ai mate. Pea ne hau rewa whakamaa opo. Pea pea rewa he tangata ko e ni. Ko e haa hono aunga. Ke u whao ku where ko ke whonu. Pea tāna ki mo e ku koloa. E hau hatahai a mui o maku.
O whai ai e nerea ko e ni. E whoki e kere he kulotonga iai pe ia. Kairiu e lau maari e. Ko e ha. Ko e whakatek ia te koe mo au. Tongange pe ha hope ko ha mapak. Ai lai akau. Ko e ahoi whakato lau. E kai ngā oe eiki. O kanga. Ke tau mui e lau ai poto. Hae aonga ki efu. Api. Funga waka. Mau e mire ona mamani. Kai ha kei tupehe luo i mate. Ko ha hono aonga. Te ho tau lau maari e he kei mau ai whainga maari e mo ui. Tau fie fia e tau whanongo. I he ongongo whakafo whaolola. O kuhanga heni e lola pia kātaki pe ukai ke tūkoe malanga ke tau taina. O kui kai ko halau siasi. He ukai kaha siasi ha taha ko siasi au e eiki. Ha ua lola. Kamat. Me he aho fitu mo nau tō Katerina. Mau hoa pe awhi mai. Pia pātere. Ogu mou whakatokanga i ha mea hen. Pea whakaiku i ku. Mui mui he whanau. Ki sasio tonga. Ko e hahano mau mau. Neongo. Ai whakarei polo. Ke heke heki tau tolu he whai mamau tau i ai. Kawi ngau taha pe. Tolu tahai o tua. Kai toi aha tui o wafi me iai koe tui whakate volo. Whakatahataha ki tau tolu e lola, ai ngahi whunga waka. Tau tā noa pe mua ka haungu ki kaunanga e ua. Pea tau i o whaia ki haia. Koe tangata koe ni ko Paula. Koe reso ni koe ni nai lau atu koe ni. Oku mau pehe koe hinga mea nai rea pehe ia Paula. Ko mau lau koe tau lau koe ngahi ibiseri koe a Paula. O koe ke te whiu ki tahe lau. O ku pehe koe nerea koe ni. O ku rea Paula. He ne ngahi ibiseri. Nai tua tolu e ne mate. Ai e ko si hua Paula i ke he mate. Pea kemo pehe pea toi tu. Ai o ku rea atua Paula. Koe tangata o eri riu. Nani ngā koe aki hono hingoa. Saula. Whakahepelu. Pea ano pekalai. Diriu ke he hingoa. Oi sentaire ke huala tui tua. Tangata oi ririu. Pea kune hanga poretaki e mate. I mote. Tau awe taulerei. Tari pea au ke aho hoku riringi. Tangata tari mate mon. Neongo ku tau tari pukotoa pegi he mate. Kau kai ke tau rea aki tau wirifia. Lola malo e mau koloa. Tau wako kotoa pe. He toonga maui. Pe hange. U mea he ngai funga waka ke he. Ko e funga waka si asio tonga. O i kai si urea e ho e ki whawhine. Ko e la kanga maa o lunga taha. Ai ka kai whewhine e si asio tonga. Ko e tauhi. Pea toki alu i fuai ki hea ko naki. Mo whanongo ki he ongo. I kai ku tau to mai o puke a fufula. Kai ke rea i hame. O ku tala mai e Paula. O wana te rea whewhine he lotu he ku whakamaa. Te tau to e loi e rea Paula. Kaku ke fie ilo. Hamea ki he siasi eke ki hou se panti api. Ko e. Hono omi e lola whakakahoa aki ki tau tolu. Whai atu eke atu koe hae, koe whamau lau, koe whine mātua. Oua. Ku tau wako kotoa pē. He ahau tau iai, i he e tau whanong.
Ki he o ngongo e whewhine whitani. Konga ki mui e ongo ku pehe. Nā ne whakatori aia ki nau tolu. I hono ātakai. Ko hono whakarea e taha. Tō kāngangeia ki he tō taha ke he iai. Koe. Ai o kure kia ia Paula. Ko ofa u kai siok ki hane mea. Kau mawha o atu ke hea taha ke he. Koe. Ka ne tau whai aki pe tau tole o ngongok tau whiunga. Kau whoki mai mua ki hongo ki kau nanga koe ne uaka tau whai aki. Koe ki whewhine ko ni kumou maheni ko toa pe me lau e whewhine ko ni ko lute. Mou hanga whakato ngai hendi. Ai tupuanga o kalaisi ko sentaire. Ko he whewhine ko ni ko ka whewhine siuia. He na e whiri e he o tuai ka kai ko ia. Ko ni ka kai. Ai kau siu. Nei kai whiri ko ia mua. Ka gu whaka. Fuakawa motua. Ka koe nai whai peririu e mua. Mari ke he siu. Pea o nof mua. Pea nau whok. Io nau kolo tupu a ngā. He kua ofe whaita. O utu tau. Malolo e hoa. Tala noa motu ania ka koe. Tala noa ni ka pau te tau. Sio. Mo sio ki ai. Momona e momona. Whekau atu he whae e whono he kai teu toi ma. Whataha. Whoki. Ika. Viviri pe ia. Whai mai e na wheta kai. Whoki a. Kai toi ai hafua haku mana waga. Tau piri pe ia. Oku whakarea. He tō taha ne pehe. Ko lute. Kia Naomi. Oku hange ia. Hafoha tō fitu. Ha ku ka mea. Ha o mea ia kalaisi. Ha o me he whonua muri. Koe hui koe ha, ke tā kau he lau he nai kai whiri taua. Koe ha mea ku aluai hako kalaisi e whine koe ni koe muri. Aho e peki a. Mawai ua e pui pui. Koe. Whataha e siu po sentaire mama o. He nai tuku noa i peki tau tolu ia. Nai whekau he o tua o tā e kau whiriskia o tau. He ui kai ko hane kakai. Kane pehe i holo pehe a isleri. Ka ngau sio ke he riu nai whaifa fua mutu. O mi e whine muri. Takoto mai ai hako koula. Hako ho tau whakamoui, kua whakapipik koe moau. Ge eki hui. Koe, whanonga mai alola. Toa ka te rine. Ai whunga waka. Tau piri mai. Huha ke he saione koe. Tau piri mai pe, mui pe. Koe. Kaya halav loa. Mea mai fe finen. O ne hanga whano i mai. Ai ulunganga. He kua osia. Koe malanga nia ka koe moau. O kuta kei mau. Ai whainga maari e. Ai mo tau ako. Ako he ulungang. Kuni hanga omi maa koe moau he ahon. Mati wahani maalo lawe ngahi monu ia. Monu ia ina tōku anga vai koe ha. Ure anga langi koe. Kai ke pehe mai e monu ia koe ke sias katorik. Ke sias tonga. I kai. Koe ngahi tefi toi ulunganga e.
Monu ia nga vai vai. Fefini nga vai vai. E tau whanongo ki hono historia. Koe ha. Ai pai. Oe nga vai vai. Koe. Abi ko he wani. Osi whaka papau. Peia e lola io. Tutu lau me ngahi aho. Tano marien. Tano ai sekon. Alo whaikawa. Ko ne hu mai hataimi peia he pouri. Pe koe ua pe koe tolu. Si tau tata lola taritari e ne aluhange. Ka alo whaikawa he tahaua hau. Si koe te toki hau pea sekon na ki abi koe toki mohe alola. Pea koe pōwhaka o si. Hu mai a se kona. Ku puria lola me ono tautu anga u wha tautu anga e o taria. Pea ne pehe. Nagu si alo mohe. A he pongi pongi taha. Ku whaka fua mai. Ai hoa. Ko fefine ni ku fulau hola. Lola fulaua. Malo e maukoloa. Se kona kai umai hoa mue whanau. Ko ena. Ko e koloa e. Mo maulakanga whakakoni wheni se tauni. Tana e tari pea lola ke ha. Atu homo kahoa ka toki whe mari o alu. Hangi ka te au koe nofo alola tari a musiko nina kwa auri ka wheituke. Ka se kona. Tari pe. Te kai lava mahina e taha ono uiti na ua e kon wheni si. Se tuata whakon wheni si. Kua pinai he lotolo la koe kou fie mari e au. Moho ko atua e ngā ue. Tua ke wafe. Ka mo manat mau pe. Di he ulunganga. Ulunganga. Me ai au ko wako he ahon he ongongo. Ko tok whanongan ki ongongo he ahon. Ai anga vai. Mo ilo. O kuia e rea ai poto. Ko lahiang e te wharea. Ko si hanga ilo. Lola. Fulaua ki tau api maa ko loki uti. O kui kai toi vei ua hau alunga ou. Ko e nau kaien. O nau kofu tōtō lo wha. O ngo mai mere o mei mui. Ko ki nau toluen. Kuho nā wikuna. Kai toi vei ua. Mua atua. Koe hala ko papa. E fōu koto ai a mamani kotoa. E ia e aho peheni. Puta tātalo mai. Hange koe ngahi re son na e lau atu. Tau ngahi tau koe whirungo fulu. Pea ka ova ai. Koe oi pe moi mama. Whalaua lola. O whamai ho whai whekau, tau whawiri. Ti mo te kau mai kau whai whekau kotoa, o e whungawaka siasi o tonga. Tuku pē, e tau rea ki pē ho koloa whakamanatu e whungawaka siasi o tonga. Anga vai mu anga malu. Ka tau mau, ai kolomo e api, o whai kia e tau ngā ue. Tau ngata pē a lute, tau whai a ki aia. Anange au hofuru mawha, mita lau fitu moeon, ono taha wha, mita fitu, lau fitu moeon. Rakai e kau koi aru homuha, o sioki moi, sioki moa, o mo kapiteni he koi Manuela, i he whanua ei, aia ko he wani. Anange au hofuru mawha, mita lau fitu moeon ki tau hewa. Rakai e kau koi aru homuha,
atu ki mua. Koe. O ka pite ni he koe manu. Ia. E whanua nei aia kohe vani. Sisu kalaisi alo whātua koe tamai whiohi me lau maari e maoni oni tu koltapu mo ngai alo wha tu kua ke mau tuku moia o pena hiri kai whai pe o tae ngata amen. E toki tau toki o peo whakaose ki konga tohi ki mara.
Yeah.
I've seen. When I'm tossed, it sends out a light that I might see. And the light that shines in darkness now will safely lead us home. If it wasn't for the lighthouse, my ship would be no more. It seems that everybody about us says, tear that old lighthouse down. The big ships just don't pass this way anymore, so there's no use of it standing around. Then my mind goes back to that one dark, stormy night, when just in time I saw the light. Yes, it was the light from that old lighthouse that stands up there on the hill. And I thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. Jesus is the lighthouse, and from the rocks I sing. He has shown a light around me that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, tell me, where would this ship be? I thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. Jesus is the lighthouse, and from the rocks of sin He has shown a light around me that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, tell me, where would this ship be?
I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. So go rest high on that mountain, the sun you Anyway, Lola, everybody will think of that nice song. No. Next to the thing.
mātou he mi tau wawawapulu mo tātaha. Ono i matolu wawawapulu mo tātaha. O tua koe mauta mai nā ke ngauhi a mamai. Uwhetu o moe la a upalanite moe mahina. O kumausi uwhe kina. O mau kainga i tahina. O nongi au ni mufu matolo he mi talau hongofulu moe tātaha. O toa koe mauta mai nā ke ngauhi a mamai. E uwhetu o moe la a upalanite moe mahina. O kumausi uwhe kina. O mau kainga i tahina. O tua koe mauta mai nā ke ngauhi a mamani. E uwhetu moe la a upalanite moe mahina. O kumase uwhekina. O mau kainga i tahina. O kumase uwhekina. O mau kainga i tahina. I tahina. Afi au e afiona, koe mauto a e fo i peo ka tūnu ku mai e mate. Mausi hufe kina, o mau kainga i tahina. Ka mauto whangahawa ria pea koralo me kina. E tomo mawhiria o e kai ato wanga e kina. O kumase o whekina. O mau kainga i tahina. O kumase o whekina. O mau kainga i tahina. I tahina. Ole tau potu koe hawha. E mauto i tangi nai ki whē, ko whē hao whai koe awhi. O ku mausi hufe kina, o mau kainga i tahina. Ko e ki koe wa wa. Kore tau poto koe a wha. E mauta tangi nai ki whē, ko wheha o wha. E toe a whē. O kumase o whekina. O mau kainga i tahina. O kumase o whekina. O mau kainga i tahina. I tahina. Ko e me ai he whinangalo ai eiki i ene alo o whalahi. E awe e lau maari e ho tau toho tahan. Ko i aku mautuku atu hono sino ki he kere kere. Ko e kere kere ki he kere kere. Mo e efu, i he efu. I he amanaki lelei. I longa ki nau tolu aku peki ai heiki. E nau toe tuu ki he mo utai ngata. O e tangata kua whanau i he whewhine o ku whonau nau e ne mo ui. Pea o ku whonu ia he mamahi. O ku tuku hake ia, tuku sifo hange koe whisia kau. Pea puna ia o hange koha ata, pea kui kai tu mau. E kua tuku pau hono ngahi aho. O e lau o hono ngahi mahina o kuia te koe. Kua ke tūtūni hono whanganga ngata, e i kai tene toloi. Ka pau e mate ai tangata e toi mo uia. Ko e ngahi aho ko toa pe kua kotofa ki a te au. Te u tatari ai kai oua, ke hoko hoku ririu. Ka pau te u tatari ko hoku whare, ai whai toka pe. Ko ngau i hoku mohenga i he whakapouri. Ko pehe ki he popo ko e ku tamai koe. Pea ki he kere mutu ko e ku whae mo hoku tua whewhine. E aluhi foi ai he ngahi tāpuni o luo o ka tau ka mālolo whakataha i he fu. Ne o ngoia reo me he warina e pehe mai ki a te au tohi. Ngata hen o ku monu i ai peki ai au peki ai he ki. Pea o kure a pehe he lau maari e. E o ku nau mālolo me he nau ngāwe. Pea o ku mui mui. Pea tiki nau tolu e nau ngahi ngāwe.
ngiau walu furu mawalu fitu walu mita la walu mo fit wauni eke oku iho matapa o toki me to oki ala eki to oki au ho matapa fitu walu mita la walu mo fit wauni eke oku iho matapa Monia. o toki me Kui. to oki ala eki to oki au ho matapa Kauni eke Ui ho matapa o toki pe to oki awala eki to oki au ho matapa eki to oki au ho matapa Monia. Ui. Pe a kua fuolo e mauto o hene tari ato ke ofa a hamau eiki ke to o ke au ala eiki ke to o ke au ala Nia Oi o ka venga ne fua toho kumba ua o ke hui o matapa e ola o pekia e ki se soke ua matapa e ki se soke ua matapa tangi he mamahi koloto hau Ia Ui. Ilonge ko fai ho ui. Neu tangi he mamai koloto fe tuki kai ke tari he aho kotope iloange kua fai ho aue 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 Monia. Mai mafi. Ui. Oku ke awhia ngai langi. Nia. E mama tai whaafotu ake. Ui. Oku ke awhia o kakai. Maru. Ai a kona u whatahani. Nia. O pure anga tonu kua pai. Ui. E malolo ai toko tahani. Oku mau kore alo o pamai. Vita. O whaka aonga ki he kai ngani. Nia. E mau te upea toko nake. Ui. Teka whaka aongo ki au i e pai. Nia. E mau fōua e halani. Nia. E ko fōua i a mamani. Maru. E kai hato i tatari. Ia. Alo vai tamai tai ngata. Ui. Mauri e maulotu mo i tau tapa. Ui. Whata ange ho mauhala. Maru. E koe mama pai kata. Nia. Ko whiri e nā kuturita. Maru. Mā te o ku whai tūku i ngata. Ui. Tari eiki se o mauhala. Nia. E oa nā mautoki mala. Ui. Ko kona e mā te tangata. Nia. O whake o ngoi ho poponga. Maru. E mau kore atu ke apio nā. Nia. Te umeilangi e whanonga anga. Ui. O kaui mai ai o tua. Nia. Hoko e aho i ngatanga. Ke mau tatari e whai toka. Maru. Amanaki atu ki e tala ofa. Ke tamai whakamore pe. Ui. Tari ai lotu mo e kore. Maru. O ku whai atu ki a te koe. Nia. Te ui ke hoa mo e mate. Ui. O ka hoko mai o pure. Me laru roto pie pia pe. Yo no whare kere. No pomo e pie mari e. E kua i kuna ngā ue. Amanaki ke maua e pare. Maru. Tūnga he tata o e lame. Maru. E tamai o ku maulotu mohu. Nia. Mai o tūnga i e sisu. Ui. E ne peki ai e akau. Koe whenga i ki mautolu. Ke api kua ke teu. Ka ke teu i ki mautolu. Ki a o e whakamau.
Ke mau kau e toi tu. Pe amana ki ke hu onofo. E alo fitapu. E pei lau lau ko pai e sisu. Ko e alo o vatau e ki ko sisu kalaisi. Mo e tāpua ki ai o tua ko tamai. Mo e peo i e lau mare maoni oni. Ke ia te ki tau tolu ko toa peo tangata e meni. I'll let you know when the heat comes out. Thank you.
All good. No worries. Hey boys. Yeah, that's what I'm saying. 1:30, we'll do that one first before we Sai về.
Si otokolo, si otokolo, si te ufuape, ki he mate. Koe lau kau au, ngā o e putu ni he fuga mau, ngā o ka levare. Ke mole e kumau, I ke he uiku, nā he aho koe. Kua utu ukeu, pole I aema, ta oe I fokiaki, ta keu tau mai, moe whao. Pea ke toto ia aho kusino, koho ku te unga ia ki he kolo. Si otokolo, si otokolo, si te ufuape, ki he mate. Koe lau kau au, ngā o e kutu ni he fuga mau, ngā o ka... Ka puki he muni waru o loto tatau. Ka koe tamai, ka koe alo, koe la maari e maani on. Ka puki he whanau mo e whangamopuna a hau eiki. Ka puki a katoa ki li kai. Ka mai whare matapure. Ka puki he pure e vai whanua. Sa si o tonga. Ka poe tika sikari tari. Ka maha whai whekau. Tau kau ngā kau whataha. I hei malari ai hawani. Tapu atu ke whahu. Tapu atu ke whanau. Ka mai whakamapuna. Tapu atu ke anga family. Tapu atu ke siasi. Moki mautaru katope. Ko tau kau ngā kau whataha. I e whakaheke hei kaunanga. I e hauani. Whakatulau atu. Pamoe kere e kini. Moki mautaru katope. Ko mua mai o toka. I he tatarianga. O e maui. Ka tuo mua ke whakatoa tu hoku whatongi a. Ka toa ki kilkari. Ka iahare e tau, ka iahare e whiunga. Ke whatatau aki e ku mawhana me ku whiewhia. He pakola hoku whatongi a he hoa. Talu e tohe matangi. Whakatewhisi, o e whare o e family. Ia
Ka mau pauri ai pe mo tangi hia. O hangai ha wanga na ho mau roi mata. O kai te mau hanonga mo fie mari e. Ka kohi ka toki kirikari. Mo mea mai ane e whiawhina. Au kia honi tuku ha mau koloa. Au angai ko mau mamangia. Mau e nonga koe. Ai aku tatahea ka mai e tangata. Ka koe nonga ai o tua. O hangai koe whawhara. Mo whekau e a honi. Ko tau liliu aku whai. I he mamaniti ko tope. Ka i he haua koe ni. Ka toki kirikari. Wa te whamalo lahi, a pito mea te au. Ka mai whanau mo family. Ka hika mauriu ma ko mau whai. Tau pigi ke tea kai wamahi ai ho mamaringa. Puri ai ho mamahi. Puri ai pa mo mau vai mo masiwa. Tonga, he ofa kua whai he siasi ka mai family. Ka malo atu. Ke ngahi ofa kotope. Ai ngai family o whae, ai family o tamai, na mau lawe mai, ko hi ko whatongi a koeni. Ko ni ko toka i kaunanga, ki hono api mau. Ka ko tautala, ka more ala, ko tau lava ain. Ko tau lava ain. Ka ko ne lava, ko ne rea koe whini matua niwa, ko tau lava, ko osio singa mai. Ko ia plate whamalo lahi ka ti mo tolu kainga ofa kotoa pe. Ko hi ko whakai kona ko ngā uefe ko whamori atu. Ka ia ha mo mea atu. Mo mea atu peke ho mea lere koe. Ko kai ki ka banaki ai ko teu he whanau mo whamopuna. Ko whai ake ha tala noa ui koe ufuno ngā au. Lewe malama ka utatawa. There is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. There'll be no sorrows there, no more tears, no more pain. Just a
more parting over there. And forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be.